tere, Aavo siin. Olen garaažis. Hakkan tegema midagi. Mul muidugi ülesandid on jõhkralt palju siin, aga ma tean täpselt, mis ma peaks kohe ära tegema. Ehk siis siin taga on mul ju drifti auto, mis jäi viimane kord pooleli. Ja ega ma ei olegi tegelikult mitte midagi suurt teinud. Ja see auto on mul lihtsalt rippunud siin tõstuku peal pea 6 aega juba. Vahepeal ma avastasin, et stance.ee müüb mulle sobivaid metalltükke, mis on juba niimoodi hästi täpselt välja lõigatud. Ja ma saan nendega poole lihtsamini oma sillakinnituse ära keevitada, mida ma mõtlesin, ma hakkan ise oma plasmalõikuriga lõikama ja aretama, aga ma tõmbasin stance'ist Jussile kõne peale, ma tahan neid üks päev ootamist ja need on juba minu käes, nii et ma keevitan need kohe auto külge ära, sest et siis hakkab auto jälle vaikselt uuesti äkki arenema. Siin on stance sees tulnud metallitükid. Aga see peaks minema kuidagi laks nemadi siia täpselt. Vägev. Siin on nüüd siis õtsa kinnituse üks keere välja tulnud koos oma hülsiga, see näeb välja selline. Selle ma keevitan siia praegu tagasi lihtsalt ja siis võtan selle tugevdusplaadi, mis ma stance'ist tellisin ja keevitan sellega siia peale. Nii et ma panen selle kinni ja siis lasen kruvidega ära plaadi külge ja keevitan selle kõik sinna külge ja siis võiks see nurk olla, see koht olla tugev, aga siin on vaja veel palju väikseid muudatusi teha ja asju tagasi keevitada, mis ma olen küljest ära lõiganud, et üldse ligi pääseks. See hüls on nüüd küljes, veel tuleb tossu alles, aga nüüd on see keevitus nii lai, et see kinnitusplaat tõenäoliselt ei lähe siia täpselt peale. See näeb välja selline tükk ja see käib siia niimoodi. Ja mis mu just sõnad olid, et see ei maa siia. Ma pean veits lihvima ära. Siis saab selle siia panna kuidagi külge. Annan kuuma relakale kohe. Mille peal nurk toetab.
panen teise kruvi ka sisse. Nüüd võib kruvid välja lasta ja saab veel kõik lõpuni kinni ära keevitada, siis on see tugevdustik paigas. Täisring peal. Nii siit seest. Sa ei näe muidugi. Siit ülevalt ka. Jälle ei näe. Aga lullu. Nüüd lihvin need veits madalamaks, et see plaat ei tohi tõsta seda kinnitust, mis pärast õõtsaga koos siia käib. Et ta peab ikka kinnitama nende poldi kohtade peale nii-öelda. Ja see asi on iseenesest hea nüüd. Ja nüüd tuleb hakata siia uut tükki ehitama. Mul on vana tükk küll alles, aga ja siit nurgast ma tahaks siit maalt ära võtta, et see on siuke roostis käkk. Ja siin on mingi ime asi ehitatud sisse kunagi. Et tuleks need ära võtta ja saakski selle nurga ju valmis üks päev. No ma ei tea, kas see täna on, aga ma teen nii palju, kui ma viitsin.
mingi teine päev garaažis ja Ergo tuli appi vahepeal. Lammutasime koos selle auto ära. Nüüd on auto juba lahti võetud ja ma näitan, mis siin paar asja vajaks sättimist, mismoodi me proovime selle korda teha. Me peame järgima ka reeglit, et me ei saa päris kõik suvalt lahti lõigata ja ringi teha, et me peame ikkagi jääma väga täpsetesse piiridesse, mis ma kohe näitan, mis siin on teemaks. Jutt on siis praegu silla kinnitustest ja nende tugevdamine ja mismoodi on minu autol nad eelnevalt tehtud. Ja see on väga halvasti välja tulnud, sest et pealt vaadates on asi tugev, aga tegelikult ei ole. Ja ma näitan, mis siin on tehtud siis. Ergo kirub siin praegu ise enda tehtud tööd. See on lihtsalt nii hästi tehtud, et see annab lahti seda. Viskab siit radikat minema hetkel korra. Avab siit värki, mille ta on ise nii hästi ehitanud, et lahti ei käi. See tähendab seda, et on korralikult tehtud. Aga 3 aastat tagasi, siin on vaja väikseid muudatusi teha. Nii et ta saab siin lahti igal juhul. Eks siis hiljem ma tõmban väikse kaadri, mis me siit ära lõikame üldse. Tada! Ma juba tean, et see ei taha siit ära tulla. Nii. Pikk 8 on. Siin oli see, et need kambrid olid liiga suured. Kambrid olid suured, aga Itaalias oli mingi niuke case, et sealt filtri ja pumba vahelt hakkas lekkima vist.
Nüüd on siit näha puuriga seotud silla kinnituspunkte. Esimene, teine, kolmas, neljas tagantpoolt vaadates. Probleem on lihtne. Puur on keevitatud ainult pealmise pleki külge, mis ei seo ära siis silla kinnitust. Reaalsuses siin mul sama asi. Esimesi ei oska öelda, ei ole lahti võtnud, aga tõenäoliselt on jälle probleem sama. Et keevitus ei ulata sellesse metalli, mida ma praegu kruigeeri otsaga koputan. Lisaks on meil vaja välja saada siit seest need keermehülsid ning need uued teha. Ehk siis me lõikame selle siitmaalt veel lahti, et me saaksime silla kinnitusele ja selle keerme osal ligi ja saaksime keevitada selle siia alla tugevasti kinni. Nii et see oleks päriselt ka puuriga seotud silla kinnitus. Ja siis saame selle tagumise osa uuesti kinni panna. Ning see asi hakkab õigesti tööle ka edaspidi. Sellega me täna lõpetan. Neid silla kinnituse me välja ei lõika ja ma teen selle sama video valmis, mida te just vaatasite. Ning ma proovin järgmises videos ikkagi näidata, kuidas me need hülsid siia teeme või mingisugused puksid ja kuidas see kõik on lahti lõigatud, milline see välja näeb. Ja loodame, et järgmine video tuleb õige pea, kuid ma ei luba mitte midagi. Nii et pane like, pane subscribe, siis sa saad teada, millal see video päriselt välja tuleb ka järgmine. Ja võid sinna kommentaari kirjutada mõne laheda küsimuse, mis sind huvi pakub, mis siin ei paku. Ja mis ma ikka soovida oskan. Püsige terve!